Good morning, Longpo. We are very fortunate, Longpo, today that you have very kindly agreed to give us Sila this morning for all the retreat participants from the West. As there is a time difference, we all missed the morning ceremony. So, dear brothers and sisters, we will now request for the 3 refugees and the precepts from Longpo. And for those who are taking 8 precepts, you can chant Atha, while those of you keeping the 5 precepts, you can chant Pancha according to the wordings that will appear on the screen. So now we invite everyone to join in this ceremony by chanting the verses together. Please put your hands in Anjali and please bow 3 times. Bow once, bow twice, bow 3 times. Thank you. Now I will request Longpo to give us precepts. Mayam bhante ti sarnena saha attasilani yachama dutiyampi mayam bhante ti sarnena saha attasilani yachama tatiyampi mayam bhante ti sarnena saha Attasilani yachama. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arhato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arhato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arhato samma sambuddhassa. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammāṃ saranam gacchāmi. Dhammaṃ saranam gacchāmi. Sanghāṃ saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi dhammāṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi sanghāṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi sangham saranam gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi dhammāṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi sanghāṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi sangham saranam gacchāmi. Ti sarana kamanang nititaṃ. Abhante. Panatipata veramani sikkhapaทังsamadhiyami. Panatipata veramani sikkhapadang samadhiyami. Adinādhana veramani sikkhapaทังsamadhiyami. Adinnādāna veramani sikkhapadang samadhiyami. Kāme sumiccācara aparamacariya veramani sikkhapaทังsamadhiyami. Kame sumiccācara abrahmacariya
Veramani Sikkhapadang Samadhiyami มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Musavada Veramani Sikkhapadang Samadhiyami สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Suramerayo Majjapamagathana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Vikala Bhojana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami นัจจกีตวาทิตวิสุขทัสสนามาราคันทวิเลปนาธาดนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Nacha Gita Vadita Visukha Dasana Mala Gandha Vilepana Dharana Mandana Vijvusanathana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Uchchasayana Mahasayana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัตมาสีดังวิโสทะเย Sadhu, sadhu, sadhu. Now we all bow again 3 times to Longpo. Bow 1, bow 2, and bow 3. Thank you, Bande. I would like to request a Dhamma talk from Longpo. Brahma Jaloka Dipadi Sahampati Katanjaliyang Divarang Aichata Santita Satta Parazaka Jatika Dese Tu Dhammang Anukampimam Bhajam. The Brahma God Sahampati, Lord of the world, with palms joined in reverence, requested a favor. Beings are here with but little dust in their eyes. Pray, teach the Dhamma out of compassion for them. Sad.นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนัมมัสสามิอิโตปะรังสักจังธัมโมโสตโพติติก็ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆคณะที่ตั้งใจกันมาประพฤติปฏิบัติธรรมในช่วง 7-8 วันนี้โอกาสเวลานี้ก็จะเป็นโอกาสเวลาที่เราจะได้ฟังธรรมะมันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอให้เราตั้งใจกำหนดจิตของเราให้เป็นสมาธิก็หมายถึงว่าเรานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมะไปด้วย
เราก็นั่งสมาธิอบรมจิตของเราให้เกิดความสงบให้สติตั้งหรือว่าให้ตั้งสติอยู่ในกายในใจนี้โดยที่เราจะกำหนดรู้ลมหายใจหรือว่ากำหนดคำบริกรรมพุทโธไปด้วยก็ได้เพราะว่าในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมะนั้นจิตใจของเราก็จะได้รับความสงบหรือว่าได้รับฟังสิ่งที่เรายังไม่เคยได้รับฟังหรือว่า สิ่งอะไรที่เราได้รับฟังแล้วก็จะมีความเข้าใจแจ่มชัดยิ่งขึ้นหรือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็คือในขณะที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมะจิตของเราก็จะมีความผ่องใสจิตใจของเราก็จะมีความสงบอันนี้เป็นอานิสงส์ของการฟังเทศน์ฟังธรรมะตามโอกาสตามเวลาก็นับว่าเป็นโชคดีที่เราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพระพุทธศาสนาด้วยแล้วก็มีโอกาสได้มาตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะครับการประพฤติการปฏิบัติเราจะปฏิบัติที่ไหนก็ที่กายที่วาจาที่ใจของเรานี้เพราะว่าในขณะนี้กายใจของเราก็พร้อมแล้วโดยที่เรามีศีลเป็นพื้นฐานคือการรักษาศีลก็คือการรักษากายวาจาของเราให้เป็นปกติเมื่อกายวาจาของเราเป็นปกติแล้วก็เหลือแต่ด้านจิตใจที่เราจะต้องมาทำสมาธิมาทำจิตของเราให้มีความสงบให้มีความตั้งมั่นจิตนี้ก็เหมือนกับรถยนต์วิ่งมาตลอดทั้งวันหลายเดือนหลายปีถึงเวลาก็ต้องเข้าพักเติมน้ำมันบ้างเติมลมบ้างเพื่อให้รถวิ่งต่อไปได้จิตใจของคนเราก็เหมือนกันก็จะต้องมีการเติมมีการพักจิตมีการประพฤติมีการปฏิบัติโดยที่จิตที่จะมีกำลังขึ้นได้ก็จะต้องมีพละหรือว่ามีกำลังทั้งห้าศรัทธาความเชื่อวิริยะความเพียรสติความระลึกได้สมาธิความตั้งใจมั่นหรือว่าปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารทั้งหลายทั้งปวงอันนี้เป็นพละห้าที่จะทำจิตใจของเราให้เกิดมีกำลังเมื่อจิตของเรามีกำลังแล้วเมื่อกระทบกับอารมณ์เราก็จะรู้เห็นอารมณ์ตามความเป็นจริงได้ว่าอารมณ์เมื่อมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ก็ดับไปเมื่อเราเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริงแล้วจิตของเราก็จะตั้งมั่นไม่เข้าไปยึดในอารมณ์เป็นตัวเราเป็นของเราจิตกับอารมณ์ก็จะแยกออกจากกันก็ต้องอาศัยการฝึกหัดอาศัยการปฏิบัติมีสมาธิเป็นพื้นฐานแต่เบื้องต้นนั้นเรายังไม่ทันกับอารมณ์ก็ไม่เป็นไรก็เราก็ตั้งสติของเราต่อไปในช่วง7 วันนี้ที่เราตั้งใจมาประพฤติมาปฏิบัติก็พยายามอย่าส่งจิตออกไปนอกพยายามให้จิตของเรารู้อยู่กับอาการเคลื่อนไหวไปมาของร่างกายอย่างเช่นเมื่อเช้านี้เราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมะนั่งสมาธิเราก็กำหนดสติของเราให้มีความต่อเนื่องช่วงบ่ายก็มีการเดินจงกรมเราก็ทำสติทำสมาธิในอิริยาบถเดินเมื่อเราก็มาถึงเวลาตอนนี้ก็มาถึงเวลาการฟังเทศน์ฟังธรรมะเราก็นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมะไปด้วยให้สติของเราอยู่กับอาการกายใจนี้ให้สติของเรามีความต่อเนื่องถ้าสติของเรามีความต่อเนื่องแล้วสัมปชัญญะความรู้ตัวก็จะเกิดขึ้นพร้อมกันเมื่อมีสติมีสัมปชัญญะพร้อมแล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เรากระทบกับอารมณ์หรือว่าตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นหรือว่าลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะหรือว่ารู้ธรรมารมณ์ด้วยใจก็จะทำให้จิตของเรามีกำลังมีสมาธิมีความตั้งใจมั่นเมื่อจิตของเรามีกำลังมีสมาธิมีปัญญาแล้วจิตก็เป็นส่วนหนึ่งอารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งไม่เข้าไปสู่จิตใจของเราได้
จิตใจของเราเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริงว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นนะมันก็ไม่เที่ยงมันก็ถ้าเราก็ไปยึดมันก็เกิดความทุกข์สิ่งที่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันก็เป็นอนัตตาอันนี้เป็นอารมณ์ของใจที่จะเกิดวิปัสสนาขึ้นได้แต่ว่าที่จะเกิดวิปัสสนาเกิดปัญญาขึ้นได้ก็จะต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐานหรือว่ามีความสงบของใจเป็นเบื้องต้นเพราะว่าในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่สาวกหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาได้รู้ได้เห็นธรรมะบางทีฟังธรรมครั้งแรกก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันครั้งที่สองพระสกิทาคามีครั้งที่สามพระอนาคามีหรือว่าฟังธรรมครั้งเดียวก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยก็มีเราจะมาคิดพิจารณาว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมนั้นพระสาวกหรืออุบาสกอุบาสิกาก็จะต้องมีจิตที่เป็นสมาธิแล้วก็ได้ฟังธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไปแล้วจิตก็มีความตั้งมั่นจิตตั้งอยู่ในปัจจุบันก็รู้ก็เห็นธรรมะได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันธรรมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเรามาตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะเราก็พยายามอย่าส่งจิตออกไปเรื่องที่มันผ่านพ้นมาแล้วเรื่องอดีตแล้วก็สิ่งที่ยังไม่มาถึงเรื่องอนาคตให้เราตั้งสติของเรารู้อยู่กับปัจจุบันโดยมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวแต่เราจะไปกำหนดความยินดีหรือว่าไปกำหนดจิตเฉยๆเนี่ยถ้าจิตของเรายังไม่มีกำลังแล้วมันก็ไม่เกิดสติหรือว่าไม่เกิดความระลึกขึ้นได้เมื่อเรากำหนดแล้วมันก็เกิดความยินดีความยินได้เข้ามาสู่จิตใจของเราเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าให้เรากำหนดสติมีคำบริกรรมพุทโธหรือว่ามีบทสวดกำกับจิตใจของเราไว้ก็จะทำให้จิตใจของเราเกิดสมาธิมีความตั้งมั่นขึ้นภายในจิตใจของเราได้เพราะว่าจิตของเรายังไม่มีกำลังเราจะไปกำหนดความยินดีความยินได้หรือว่าไปกำหนดนามธรรมเฉยๆจิตของเราก็จะเกิดความพุ่งซ่านขึ้นได้เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนื้อพื้นฐานก็จะต้องมีคำบริกรรมกำกับใจของเราไว้ตลอดเวลาก็เพื่อที่จะทำจิตของเราให้มีกำลังหรือว่าทำจิตของเราให้มีความตั้งมั่นหรือว่าทำจิตของเราให้มีสมาธินะเมื่อจิตของเรามีสมาธิแล้วคำบริกรรมมันก็หายไปเองก็เหลือแต่ความรู้ที่บริสุทธิ์หรือว่าความสว่างของจิตใจมันเกิดขึ้นภายในจิตใจเมื่อเห็นอารมณ์มันเกิดขึ้นเราก็รู้ว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งจิตก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเปรียบเทียบนะจิตก็เหมือนกับสะพานนะอารมณ์มันขึ้นมันลงก็เหมือนน้ำนั่นน่ะมันมีขึ้นมีลงสะพานก็อยู่คงที่สะพานก็ไม่ได้ขึ้นลงไปตามน้ำไปด้วยจิตที่มีกำลังก็เหมือนกันเมื่อเกิดอารมณ์ทั้งยินดียินร้ายความสุขความทุกข์หรือว่าความโศกเศร้าเสียใจต่างๆจิตก็ไม่วิ่งไปตับอารมณ์ต่างๆจิตอยู่ส่วนหนึ่งอารมณ์อยู่ส่วนหนึ่งแต่ที่จะเห็นชัดตรงนี้ได้เราก็จะต้องมาฝึกหัดปฏิบัติสมาธิที่เรามาเดินจงกรมมานั่งสมาธิมาฟังเทศน์ฟังธรรมะก็เพื่อที่จะทำจิตของเราให้มีความสงบให้มีความตั้งมั่นนะถึงแม้เราจะยังไม่มีความสงบในวันแรก 2-3 วันแต่ก็ขอให้เราอย่าคลายความเพียรให้มีศรัทธาให้มีความเพียรให้มีสติให้มีสมาธิอาจจะวันที่ 5วันที่ 6จิตของเรารวมลงเป็นสมาธิก็ได้ก็ขอให้เรามีสติให้มีความต่อเนื่องถึงแม้เราจะเปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งสมาธิไปเดินจงกรมหรือว่าจากเดินจงกรมมานั่งสมาธิก็ขอให้เราเปลี่ยนเฉพาะอิริยาบถแต่ว่าสติของเราให้มีความต่อเนื่องให้มีความรู้อยู่กับคำบริกรรมหรือว่าให้มีความรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกายอันนี้ก็จะทำให้จิตของเราเกิดความตั้งมั่นเกิดสมาธิขึ้นได้เพราะว่าการประพฤติการปฏิบัตินั้นพระพุทธเจ้าทรงบอกทรงสอนไว้ทุกวิถีทางแล้วก็เหลือแต่ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรถ้าเรามีความเพียรมากผลก็เกิดมาก
ก็เหมือนกับว่าถ้าเรามีความเพียรอัศจรรย์ผลก็เกิดขึ้นอัศจรรย์ภายในจิตใจของเราเหมือนกันถ้าเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติในช่วง7 วันนี้ก็คงจะได้รับผลหรือว่าคงจะได้รับสมาธิผลของการประพฤติปฏิบัติไม่มากก็น้อยหรือว่าผู้ประพฤติปฏิบัติใหม่ๆแล้วเมื่อเราประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องแล้วเราก็จะหายสงสัยในการประพฤติในการปฏิบัติหายสงสัยในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีนิพพานมีถ้ามีอยู่ที่ไหนมีอยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นธรรมะต่างๆก็มารวมอยู่ที่ใจมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นแดนเกิดมีใจถึงก่อนเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราปฏิบัติ7 วัน8 วันนี้เราก็พยายามรักษาใจของเราให้ดีๆให้ใจของเรามีสติมีสัมปชัญญะมีความต่อเนื่องแล้วสมาธิความตั้งใจมั่นปัญญาก็จะเกิดขึ้นเมื่อจิตของเรามีความสงบมีความตั้งใจมั่นแล้วเมื่อก่อนนี้อาตมาเคยไปศึกษากับหลวงปู่ชาก็เคยถามหลวงปู่ชาว่าเมื่อจิตของเราสงบแล้วเราจะทำอะไรต่อไปหลวงปู่ชาท่านก็บอกว่าเมื่อจิตสงบแล้วเราก็อาศัยความสงบนั่นแหละมาพิจารณาในร่างกายนี้ในสังขารร่างกายนี้ในอาการ32นี้ให้เห็นให้รู้ตามความเป็นจริงเมื่อเรารู้และเห็นตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะไม่ยึดมั่นในร่างกายนี้โดยที่เรามีสมาธิเป็นพื้นฐานมีความสงบของใจเมื่อเราทำสมาธิไปจิตใจของเราก็เข้าไปสู่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิเมื่อจิตของเราถอนออกมาแล้วเราก็อาศัยความสงบนั่นน่ะมาพิจารณาในสังขารร่างกายเราก็จะรู้จะเห็นตามความเป็นจริงได้อุปทานในร่างกายของเราก็จะค่อยๆน้อยลงไปธรรมะก็จะลึกซึ้งเข้าไปเราก็ไม่สงสัยในวิธีปฏิบัติไม่สงสัยในวิธีทางดำเนินที่จะทำจิตของเราให้เกิดสมาธิเกิดปัญญาเมื่อไม่สงสัยแล้วเราก็หาโอกาสหาเวลาที่เราจะหาได้ตั้งใจมาประพฤติมาปฏิบัติอย่างช่วงในเรื่องการประพฤติปฏิบัติออนไลน์นี้ช่วง7 วันนี้เราก็เสียสละเวลาถึงแม้เราจะอยู่หลายคนเราก็พยายามพูดน้อยๆหรือว่าสมาทานปิดวาจาด้วยยิ่งดีหรือว่าเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็ไม่ต้องพูดกับใครดูจิตดูใจของเรานี้ให้มีความต่อเนื่องถึงแม้ขณะพักผ่อนเราก็กำหนดสติของเราให้อยู่กับสมาธิหรือว่ารู้อยู่กับคำบริกรรมหรือว่าก่อนนอนเราจะกำหนดร่างกายของเราเป็นโครงกระดูกหรือว่ากำหนดร่างกายของเราให้แตกสลายลงไปเราก็จะได้พักผ่อนเราก็พักผ่อนไม่ถึงว่าจิตของเราพักจริงๆไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดไปนู่นไปนี่เมื่อเราลืมตาตื่นขึ้นมาเราก็กำหนดคำบริกรรมต่อไปกำหนดสติของเราต่อไปถ้าเราทำแบบนี้แล้วการประพฤติการปฏิบัติของเราก็จะมีความต่อเนื่องมีความสม่ำเสมอสมาธิก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราได้ผลนั้นเราไม่ต้องไปเรียกร้องถ้าเราทำเหตุที่ดีแล้วผลก็ดีตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มาสร้างเหตุที่ดีก็คือว่ามีทานเสียสละมีแล้วก็รักษาศีลกายวาจาแล้วก็ภาวนาทำจิตใจของเราให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาขึ้นได้ภายในจิตใจของเราอันนี้แหละที่จะเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงภายในจิตใจของเราเราสร้างบ้านเล็กบ้างบ้านใหญ่โตบ้างภายนอกก็เป็นเพื่ออาศัยเป็นที่อาศัยของเรือนกายแต่เราสร้างบ้านภายในจิตใจนี้เป็นที่อาศัยของเรือนจิตใจภายในจิตใจเป็นบ้านที่แท้จริงบ้านภายนอกถึงเวลามันก็แตกดับไปถึงแม้บ้านจะไม่ไปจากเราก็ไปจากบ้านเหมือนกันแต่บ้านที่แท้จริงก็คือศีลสมาธิปัญญาเราต้องสร้างเองประพฤติปฏิบัติเองครูบาอาจารย์ก็เปลี่ยนแต่ว่าเป็นผู้บอกเป็นผู้สอนเมื่อท่านบอกท่านสอนแล้วเราไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผลอะไรเหมือนกับว่าครูบาอาจารย์หรือว่าพระพุทธเจ้ามีเป็นเจ้าของสวนผลไม้ทุกอย่างแล้วเรามีหน้าที่เข้าไปเก็บเกี่ยวผลไม้เราไม่ต้องไปลงทุนทำสวนทำอะไรเพียงแต่ว่าเราลงทุนประพฤติปฏิบัติ
เราก็จะได้รับผลอันนี้แหละเป็นการบูชาอย่างยิ่งต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิบัติบูชาอามิสบูชาแล้วก็บูชาตามปกติของเราแต่ว่าการบูชาอย่างยิ่งก็คือการประพฤติการปฏิบัติบูชานี้ก็จะทำให้จิตใจของเรามีที่พึ่งอย่างแท้จริงก็คือมีบ้านที่แท้จริงก็มีความสงบเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นที่เรามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติทั้ง 7-8 วันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาและขอให้ญาติโยมพยายามตั้งจิตตั้งใจมีสติมีความระลึกได้ต่อเนื่องแล้วสมาธิก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราปัญญาก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเมื่อศีลสมาธิปัญญารวมแล้วจิตของเราก็จะรู้จะเห็นธรรมะตามความเป็นจริงได้ก็ขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วก็ขอให้มีความเจริญในทางธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุญดังดังมังสังฆังนามาสามิ Homage to the Buddha, the Dhamma, to all the noble Sangha. Blessings and greetings to all the faithful laity who have come to practice together from all various locations around the world. You have come to set your hearts, have this firm intent to practice the Dhamma in this period of 7 to 8 days. And at this time, it's a chance to listen to the Dhamma, listen to the teachings of the Buddha. So may you set your hearts on this to bring your minds to samadhi, to collectedness. And so while we're listening to the Dhamma, we're sitting in meditation, and we train our minds to be peaceful as we listen. We train our minds to have firmly established mindfulness, to have mindfulness with the body, with the mind. We can set our minds on knowing the breath, or being with the Bhutto mantra. Because while we're listening to Dhamma, it's possible to bring our minds to peace as we listen. And while we listen to Dhamma, we might learn and hear things that we've never heard before, or things that we hear we may understand more deeply, more clearly. And an important benefit of listening to Dhamma is the mind becomes bright and radiant while listening, becomes peaceful. So these are various benefits of listening to Dhamma. So we have this good opportunity, this very good fortune. We've been born as human beings, and we've met with the Buddha Sasana as well, the Buddha's dispensation. And we have this chance to come practice Dhamma. Because wherever we practice Dhamma, the practice happens in these bodies and minds of ours. And our minds and bodies are ready, having virtue as a foundation, having this quality of sila, virtue, to care for our behavior of body, speech, and mind, to make our behavior normal. And when our behavior is normal like this, then we can bring our minds to peace, to samadhi, to make our hearts firm in this. Because we see that these minds of ours, we can compare them to a vehicle, like a car. It's like a car that we use every day, all month long, all year long. And when the time comes, then we rest that vehicle, we park it, we give it gas, we give it maintenance, so that the car is able to run again and be used again. So the minds of ours are the same way. We have to rest them
take care of them, train them. Because the mind that has strength and has energy, it gets energy and strength from the 5 powers. The power of faith, belief, the power of effort and energy, the power of mindfulness, recollection, the power of samadhi, collectedness, the power of wisdom, this all-around knowing, the all-around knowing of conditioned formations. So these 5 powers of faith, energy, mindfulness, collectedness, and wisdom give our minds strength and energy. And when our minds have this strength, then when the mind meets with sense impressions, we're able to see them according to their true nature. We see that sense impressions arise, stay for a little while, and cease. So we see them according to truth like this. And the heart that is well established, firmly established, doesn't cling to sense impressions as the self. The mind is separate from the sense impressions. So we have to train our hearts to practice the Dhamma, to have samadhi as a foundation. Because in the beginning our minds aren't quick enough to catch up with these sense impressions. But never mind about this in the beginning. Just keep reestablishing your mindfulness. So we have this roughly week-long period to practice Dhamma. And we practice not to send our minds outside, but to have our minds be with the body in the present moment. For instance, this morning we listened to the Dhamma and sat in meditation together. So we practiced to set our mindfulness to be continuous all the way into the afternoon. We changed posture to do walking meditation. We come again to sit. And whenever we change posture, we take care to maintain our mindfulness to be continuous. Now at this time we're listening to Dhamma. We're sitting and listening. So again, we set our mindfulness to be with our bodies and minds, to have mindfulness be continuous throughout all the bodily postures and throughout all the activities that we do. And if mindfulness is continuous, then the quality of sampajanya, clear awareness, will arise at the same time. And when we have mindfulness and clear awareness, then wisdom is able to arise with the sense impressions that are entering the mind, whether these sense impressions are coming from the eye and forms, the nose and smells, the tongue and tastes, the ear with sounds, the body with tactile sensations, or the mind with mind objects. Whatever the sense object is, we train our minds to have samadhi firmly established. Then our mind has energy, has samadhi, and has wisdom. The mind is able to gather and see, and then we see that the mind is one thing, sense impressions are another. Sense impressions aren't able to enter into the heart. Then we see sense impressions according to truth, that they arise and they cease. There's something that's unstable, impermanent, and that which is unstable is naturally stressful, and that which is stressful is not self. So this is the mind object of the mind that has vipassana, clear seeing. But for vipassana to arise, for wisdom to arise, we need to have samadhi as our foundation. We need to have samadhi in our hearts in the beginning. And we see that in the time of the Buddha, when the Buddha was teaching his disciples, whether they were monastics or laity, many of these individuals would see the Dhamma while they were listening to the Buddha teach. And sometimes it would be during their first discourse, the first discourse that they listened to, they would realize stream entry, or once returner, or non-returner. Even some cases where people would listen to the Dhamma for the first time and realize arahantship, full awakening. So when we think of this and contemplate this,
we see that the Buddha taught just once, and these disciples saw the Dhamma. So these disciples needed to have samadhi in their minds, so that when they listened to the Dhamma of the Buddha, their minds were firmly established. Their minds were well established in the present moment. Then they were able to know and see the Dhamma. So therefore, this Dhamma of the present moment is something of great importance. So we set our hearts on this practice, not to send our minds out to thoughts of the past, things that have happened before and already ended, or things that have yet to come, thoughts of the future. We don't send our minds out to these, but instead we set our minds to have mindfulness in the present moment, to have this quality of mindful recollection, clear awareness. And we see that the mind that lacks strength and energy, that lacks mindfulness, the mind will chase after likes and dislikes, will get caught by liking and disliking. And the great teacher is taught to set our mindfulness with Bhutto, the meditation word Bhutto, or to do various other chants, to be able to bring the mind to peace, give rise to this firm establishment of mind. Because the mind that lacks strength and energy, liking and disliking will arise, and various events of the mind, various mental formations arise, then the mind is busy and distracted. So therefore, in the beginning, as our foundation, we need to have a meditation word in our hearts all the time to give our mind strength and energy. We could also say to make the mind firm, to make the mind gathered in samadhi. And when the mind has samadhi, then the meditation word disappears by itself. At this point, the mind that's pure and bright arises. Then this is the mind that can see sense impressions and know them as they arise and as they cease, to see that the mind is one thing and sense impressions are another. We can compare it to the mind being like a bridge, and the sense impressions are water. So the sense impressions, the water level rises and the water level recedes, but the bridge stays at the same height. The bridge is untouched and unaffected by the water level as it rises and lowers. So the mind is the same way. Whether it's liking or disliking, pleasure or pain, happiness or sadness, we practice to keep the mind in the middle. Otherwise, the mind will chase after all these various moods and sense impressions. And when the mind and sense impressions are separate, then we can see clearly. So therefore we practice collectedness, practice samadhi, whether walking or sitting or listening to Dhamma. We bring our minds to peace, to firm establishment. And we may not have samadhi on the first day of the retreat, but don't give up, don't stop your efforts, but have faith, have perseverance, keep putting forth effort into cultivating mindfulness and samadhi. And it's possible doing this that on the 5th or 6th day of the retreat, samadhi can arise, because mindfulness is continuous. So when we change posture, go from walking to sitting, or sitting to walking, may this only merely be an outer change of posture, but internally mindfulness is continuous. We have mindfulness with our meditation word, or with our bodily sensations, or with our body in the present moment, to make our heart firmly established, to give rise to samadhi. So in terms of this Dhamma practice, the Buddha taught all the various methods and ways. What's left for us to do is to put it into practice, to actually do it. And when we actually do the practice, then the fruits that can arise are great.
If we want miraculous fruits from our practice, then our practice itself should be miraculous as well. So in this 7-day period, you're able, while practicing in this way, then in this 7-day period, you're able to receive the fruits of practice. Samadhi can arise, and wisdom can arise, whether a little or a lot. And for new practitioners, they keep practicing, and keeping on practicing continuously like this, it's possible that doubts will be dispelled, doubts will disappear, doubts with regard to Dhamma practice or with regard to the Buddha's teachings can disappear. We have faith and confidence arise that merit exists, demerit exists, nibbana exists, hell exists, because we see that all these things are right here in our own hearts. We see that all Dhammas gather together in our own hearts. Because the mind is the forerunner, the mind is foremost. So in the 7 and 8 day period, may you care for your minds and take care of them well. May you cultivate mindfulness and clear awareness continuously in your hearts to give rise to firmly established samadhi in order for wisdom to arise. And when the mind has samadhi well established, in the past when I studied with Ajahn Chah, I asked Venerable Ajahn Chah, when the mind gathers in samadhi already, then what should I do? Ajahn Chah answered, when the mind has samadhi already, then use this samadhi to contemplate the body, to contemplate this conditioned form of the physical body, to see the 32 parts according to their true nature. And when we see according to truth the 32 parts, we see the body according to truth, then we don't cling to the body. So this is having samadhi as our foundation, the mind that's peaceful as a foundation. And this is samadhi, could be to the level of momentary samadhi, khanika samadhi, or upajara samadhi. Whatever the case, when the mind exits that samadhi, then we use that samadhi to contemplate the body, to see it according to truth, according to nature. In this way, our upadana, our attachment to the body, can gradually reduce, and our understanding of the Dhamma becomes deeper and deeper. And when we reach this point, then our doubts about the way of practice, about the methods of practice, are reduced as well. We see for ourselves the way to peace and the way to wisdom. Because when doubts arise, we seek for ways to answer them or to dispel them. So may you set your hearts on this Dhamma practice. So we have this online retreat for 7 days, and you've given your time to this retreat, many people from many places. And if you're living with many people, you can practice to speak little. And if you live alone, then you can practice to keep a watch over your heart and mind, to have continuous mindfulness. And when you go to rest, set your mindfulness to be with your samadhi or with your meditation object, with your meditation mantra. Before you lie down, you can see the body as a skeleton, or you can see the body degrade. Then when you rest, then really allow the mind to truly rest, not to think here or there, but to give the mind true rest. Then when you open your eyes and wake up, reestablish your mindfulness right at that point. When we're able to do this, then our Dhamma practice is continuous and even. And then samadhi is able to arise in our hearts. The fruits of practice, we don't need to try to call them into us. We don't need to try to make them happen. Because when we do good causes, then good fruits arise of their own accord.
So may we all practice giving, generosity, practice virtue, morality, and practice bhavana, this mental cultivation, to bring our minds to have mindfulness, samadhi, and wisdom so that they can arise. And this is the true refuge of our minds. It's like when we build a house. When we build a house, this is a house for our body, an outer shelter we use for our physical bodies. But this Dhamma practice is building a house in our own minds, which is a place for our minds to have, for our minds to rest. This is our true house, because our outer house degrades and falls apart, or when the time comes we leave that house and go to a different place. But our true house, our true home is Sila, Samadhi, and Panya. This is a house that we build for ourselves, we make for ourselves. The Buddha is merely the one who shows the way, who teaches the way. If we don't put the teachings into practice, then the fruits won't arise. The great teachers and the Buddha are like the ones who made the fruit orchard. All we have to do is go into that orchard and pick the fruits. For the Buddha to make that orchard requires a lot of effort, a lot of investment of time and energy. It's something that's very difficult. But for ourselves, we don't need to work that much. We just go in there and pick the fruits. And so this practice of Dhamma is the greatest homage we can give to the Buddha. And this is what the Buddha taught, that of all the various pujas, all the various ways of homage that we do, the homage of Dhamma practice is the highest, which brings our mind to its true refuge, its true home. So samadhi can arise in the heart. So therefore, may we set our hearts on this Dhamma practice during this 7-day period. So I give my anumodana, rejoicing with all of you, with all your sincerity. So may you set your hearts on having continuous mindfulness to give rise to samadhi, to give rise to wisdom. Then when Sila, Samadhi, and Panya gather together in the mind, we can see the Dhamma according to the truth. So may you set your hearts on this Dhamma practice. May you all grow and prosper in Dhamma.